What do you say? What do you see? What do you say? What is your Why are you touching? Why are you What do you see? What do you see? Why are you hitting What do my you see? What do you see? හැප්පිලාද? Ah, what do you want? You want? You pay What do you money. want? Yes, you here. You pay. Ah, how මේකට much? ඉංග්‍රීසි බෑ මේකේ මං හිතන්නේ මේ You How much? You go the other side. This one. චීනෙද්ද කොහෙද? Ah, okay, come. Okay, come. Come, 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 come. This is the ලංකාවේ You come, නේ? I will, your vehicle I paint. Come. You. Your vehicle I paint. You come, you come. Ah, you come. Come. Who are you? Ah, I tell you I'm sorry. Right? Ah? කවුද උඹ? Who are you? මේකේ මාර සද්දයක් දාන්නේ. ආ? ලංකාවේ බ්‍රෝ. මං සොරි කියලා. ඔව්. මං කිව්වා සොරි කියලා. පොඩ්ඩක් මේ චුට්ටක් ගිහිල්ලා මුන්ගේ සද්ද බලපන්කෝ අපේ රටට ඇවිල්ලා. Huh? බලලා දාපන් ඒ සද්ද අපිට දාන්න එපා. ඕක තේරෙන්නේ නෑ ඉතින් ඒකිට. How are you? I tell you I'm sorry. This is a small touching. Small. Small Right? touching. Why? How are you එක ගැලපෙන්නේ නෑ. අනිත් ටික ඇවිල්ලා. Why? Yeah. 操你妈！ Ah? Ah, ah, ah. මං හිතන්නේ අරකින් බනින්නේ මං ඒ කුණු හarp ටිකක් කියලා. නැතු ඉංග්‍රීසි වැරදුනාට නම් කමක් නෑ. ඉතින් ලංකාවේ මිනිස්සුනේ පුළුවන් එක හොඳයි. චුට්ටක් ඌ වැරදුනාට ඒ හිනා වෙන දෙයක් නෑ. සයිලන්සර් බටේ තව ටිකක් දික් වුණා නම් රෙදි කෑල්ලක් හරි වේලා ගන්න දෙන්න. මුගේ තමයි වැරැද්ද..